Yuk, Halo guys, balik lagi bersama Hardware Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu teman-teman. Wih, guys, lihat tuh, ada kaki seribu merah teman-teman. Lihat, ada dua di sini guys. Wih, besar besar teman-teman. Ayo kita tangkap aja nih guys. Wih, nice, kaki seribu merah besar teman-teman. Lihat tuh, wih, dia di sini juga nih. Wow, yang ini mengkilat sekali warnanya teman-teman. Wih, kaki seribu ini jenis antropoda teman-teman. Dia memiliki banyak kaki. Wow, kakinya sangat lengket nih guys. Wah, yuk kita cari kesana lagi nih. Wih, di, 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 ada lagi, ada lagi tuh. Nampaknya dia masuk ke semak-semak ini. Wih, ini guys. Ini salah satu habitat kaki seribu teman-teman. Wih, dia memang tinggal di semak-semak seperti ini guys. Wah, wow, ditumpukan oh, kayak begini teman-teman. Seperti ini guys. Wih, lihat tuh. Nampaknya di sana aku menemukan ada kaki seribu kuning kayak teman-teman. Wih, nice. Waduh, guys. Lihat tuh. Ternyata di sini ada banyak bersembunyi teman-teman. Wih, nice. Kaki seribu kuning ini biasanya bersembunyi di sempat semua seperti ini teman-teman. Lihat tuh. Wih, nice. Kaki seribunya mengkilat ih uh, eh, berwarna kuning nih guys. Lihat tuh. Ayo kita tangkap semua nih guys. Lihat. Wih, nice. Kaki seribu kuning cantik sekali ya. Wih, kita temukan nih. Wih, kira-kira ada berapa di sini guys? Lihat tuh. Waduh, ada banyak sekali nih guys. Ayo kita ambil aja teman-teman. Wih, nice, seru sekali teman-teman. Lihat tuh, ada yang paling besar nih guys. Lihat tuh, kita kumpulkan dulu nih guys. Wih, nice. Kaki seribu ini biasanya bersembunyi di balik. Wow, semak semaknya seperti ini teman-teman. Wih, nice. Di sini sepertinya kayu yang sudah laput teman-teman di sini. Wih, lihat tuh, di sini juga ada nih. Wah, wow, besar sekali nih kawan. Lihat tuh, Waduh, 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 nice. Ayo kita cari-cari lagi nih. Kita kumpulkan lagi nih teman-teman. Wow, di nampaknya di sini ada berapa nih guys? Wih, di, di, ada delapan kayaknya nih guys. Wih, mantap nih. Lihat kaki seribu kuning nih. Ada banyak kita temukan nih guys. Lihat. Wih, kaki seribu ini tidak menggigit teman-teman. Lihat tuh. Wih, mantap sekali nih guys. Wah, wow, makanya guys kalian belum subscribe, subscribe juga, guys. Lihat tuh. Wih, kayak Bis kota aja nih teman-teman. Oh dia merayap nih guys, lihat. Oh nice. Mantul-mantul nih. Ayo kita ambil aja nih teman-teman. Ayo kita cari kesenangan lagi nih guys. Wah mudah-mudahan hari ini. Wih apaan nih guys? Lihat tuh. Tampaknya ada sesuatu di sini guys. Ada hewan di sini guys. Lihat tuh. Ini anakan kura-kura teman-teman. Dia bersembunyi di semak-semak ini seperti ini guys. Wah di sini lembab nih guys. Lihat. Wudih, Anakan kura-kura, teman-teman. Kura-kuranya lucu, nih. terpantasan saja di sini ada air, teman-teman. Kura-kura itu sangat menyukai dengan air, guys. Dia bisa hidup di air maupun di darat seperti ini, guys. Wow, nice. Ini bisa dipelihara, teman-teman. udah guys. Ternyata di atas sini ada kaki seribu kuning, nih, ternyata. Wow, nice. Ini akar pompisan teman-teman. Wow, di sini lembab, ya. Makanya... Dia berkumpul di sini. Kaki seribu itu sangat menyukai lingkungan yang lembut nih seperti ini agar dia bisa bertahan hidup dan sambil menikmati. Wow, sisa makanan di sini teman-teman. Uh, ini salah satu makanan kaki seribu nih guys. Lihat tuh. Wow, nice. Dia sangat menyukai memakan buah teman-teman ataupun wah wow, sisa-sisa tanaman yang sudah rusak seperti ini guys. Lihat tuh. Widih, dia masuk ke dalam sini teman-teman. Wow, nice, banyak sekali kita temukan hari ini guys. Kaki seribu nih guys. Lihat, wih mantap sekali nih guys. Ayo, ayo kita. Wih, nampaknya ada sesuatu yang lompat-lompat di sini guys. Apa nih guys? Ada katak teman-teman. Wih, kataknya berwarna. Warni teman-teman. Wih, lihat tuh. Wih, warna merah kuning teman-teman. Lihat tuh. Wih, ini salah satu hewan darat teman-teman. Dia ini sangat menyukai lingkungan lembab juga nih guys. Wih, dia bisa hidup di air maupun di darat nih guys. Wow, lihat tuh. Wih, wih. Coba kita tangkap nih teman-teman. Satu, dua. Eh, lari guys. Wih, kemana nih guys? Lihat tuh, mau kemana nih? Wow, lihat tuh. Wow, biarkan dia pergi teman-teman. Ayo, coba kita cari-cari ke sana lagi nih guys. Ayo, kita cari-cari lagi di sekitaran sini. Wih, lihat tuh. Nampaknya di sini ada kelapa yang bolong teman-teman. Wih, aku penasaran nih pasti. Wih, lihat tuh. Nampaknya ada kaki seribu dalam sini guys. Ayo kita keluarkan nih guys. Wow, ada Weh, lihat tuh. Ada banyak teman-teman kaki seribu nih. Kaki seribu merah dalam sini guys. Lihat tuh. Wih, nice. Ayo kita tangkap semua nih guys. Wih, mantap sekali nih lihat tuh. Wow, nice. Ada banyak ya. Wah, wow, dia bersembunyi dalam kelapa ini. Kaki seribu itu sangat menyukai memakan sisa-sisa buah seperti buah kelapa ini guys. Wih, mantap sekali nih guys. Ayo, coba kita cari-cari kesan lagi nih guys. Ayo kita cari-cari lain guys. Ayo dulu, cari-cari lagi di sekitaran sini teman-teman. Wih, guys, lihat tuh. Di sini ada aliran air teman-teman. Wih, lihat tuh. Nampaknya di bawah sini ada ikan besar teman-teman. Wih, guys. Wih, lihat tuh matanya besar sekali teman-teman. Kan apa kayak ini guys, lihat tuh. Waduh, waduh, guys. Wow, nice. Wih, ada ikan gurame, teman-teman. Wih, besar sekali ikan guraminya. Ayo kita tangkap aja nih teman-teman Mantap sekali nih ikan ini bisa dikonsumsi guys Ayo kita cari-cari lagi di sekitaran sini teman-teman Wah wow, mudah mudah-mudahan Kita dapat menemukan banyak ikan juga Di sekitaran sini Wah wow, lihat tuh wih nampaknya Wih guys Nampaknya ada ikan besar teman-teman Ini ekornya nih guys Lihat tuh Wih lihat tuh Wih ada ikan Wow ini Ada ikan lele albino juga teman-teman Wah ada nih guys Lihat tuh Kita tangkap yang kecilnya dulu guys Wah baru yang besarnya Wih lihat tuh Uh, tuh guys. Waduh, guys, lihat tuh. Waduh, kayak ada ikan hiu aja teman-teman. Lihat tuh, ini ada ikan lele alias ikan keli teman-teman. Wadi, tubuhnya sekilas mirip ikan hiu teman-teman. Wow, nice lihat tuh. Dia ini memiliki, wah, komis kumis teman-teman. Ikan ini bisa dikonsumsi ya, ikan lele guys. Mantap sekali nih kawan. Ayo, kita cari dulu teman-teman. Kita tangkap dulu ikan lele albinonya. Wih, mudah-mudahan kita bisa menangkapnya soalnya ini liar banget ini ikannya nih guys. Waduh, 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 kesini dong sayang. Wih, mantap nih, dapat nih guys. Wah, wow. ayo kita sen lagi teman-teman. Wah, kita cari-cari lagi di sekitaran sini. Wih, di, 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 lihat tuh. Coba perhatikan di bawah sini. Ada ikan berwarna-warni di bawah sini. Ah, lihat tuh guys. Ada ikan hias berwarna-warni. Ikan hias cupan berwarna-warni teman-teman. Waduh guys, kesini dong sayang. Ayo, ikan ini bisa dipelihara teman-teman. Ini salah satu ikan aduh. Wow, ini salah satu. Wah, ikan bisa dipelihara di rumah teman-teman. Udah, nice, mantap sekali guys. Ayo kita ambil aja nih. Udah, lumayan satunya, guys. Wah, Wih apaan nih, guys? Nampaknya ada ikan lagi nih. Wih, lihat tuh, waduh, guys, ada ikan betok juga di bawah sini. Jangan-jangan dia dim mau dimakan ikan cupang ini tuh, guys. Ayo kita tangkap aja nih, teman-teman. Ikan betok nih, guys. Ayo, ayo, ikan cupangnya nih, guys. Oh, seru sekali, menangkap ikan cupang, teman-teman. Lihat tuh. Waduh, ikannya secupan nih, guys. Wah, kasih udah sayang. Wih, guys, lihat tuh. Mantap sekali nih, guys. Ayo, coba kita cari-cari lagi nih, guys. Mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak ikan juga nih, guys. Ayo kita ke sana, teman-teman. Wow, mudah-mudahan hari ini. Wih, lihat tuh. Coba perhatikan di bawah sini. Nampaknya ada lubang di bawah sini, guys. Wih, lihat tuh. Apakah ini, guys? Wih, wih lihat tuh. Wih, ada ikan mirip ular, teman-teman. Lihat tuh. Wih, deh, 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 -de, guys. Wih, lihat tuh. Wow, ada ikan belut. Wih, lihat tuh. Wow, ikan belutnya. Kita tarik teman-teman di dalam lubang itu. Lihat tuh. Wih, guys, kayak ular aja nih. Udah, guys. Wih, jangan biarkan dia lolos teman-teman. Ikan belutnya. Wow, licin sekali badannya. Ini salah satu ciri khas ikan belut teman-teman. Ini bisa dikonsumsi nih. Ayo kita tangkap aja nih teman-teman. Mantap sekali nih guys. Waduh, ikan belutnya. Wih, licin sekali nih guys. Oh, kesini dong sayang, mantap sekali ya. Ayo kita ambil aja nih. Wow, nampaknya masih ada satu lagi di bawah sini. Di bawah lubang ini guys, lihat tuh. Wow, yang ini agak kecil teman-teman. Mantap sekali nih kawan, lihat tuh. Wih, guys seru sekali menangkap ikan belut ya teman-teman. Wih, -teman. kayak ulat aja nih. Wih, mantap sekali nih. Wow, nampaknya hari ini kita dapat banyak ikan juga nih. Ini bisa dikonsumsi ikannya nih guys. Oke guys, nampaknya hari ini udah cukup ya teman-teman. Udah dulu ya video aku hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya, ya. See you next time.